ma tegelikult ostsin need, sest et mul oli visioon. Give me a moment. Alati selliste kleitidega, kui ma kannan neid, ma kogu aeg mõtlen, et oh shit, kas muutis popib välja või mitte. Hei, tere tulemast tagasi! Nagu sa juba pealkirjast nägid, siis see video, mille peal sa klikanud oled, on seotud moega ja ma hakkasin mõtlema, et ma ei ole väga hammu teinud teile ühtegi, ma ei tea, moe teemalist videot. Kui ma ei eksi, siis viimane oli mu emaga, kus ta siis reaktis mu Türgi outfitidele. Ja kuna moe teemalised videod on ühed minu lemmik videod, mida filmida ja samuti ka ise YouTube'is vaadata, siis ma mõtlesin, et miks mitte täna see teile filmida. Ma arvan, kõige loogilisem on minna edasi kategooriate kaupa, nii et alustame näiteks pükstest. Nagu me kõik teame, eks ju, siis praegu on väga moes igasugused sellised nagu kilepüksid. Ma ei oska paremat sõna öelda, kas see on parachute pants äkki. Nii et ilmselgelt, kuna mul kapis sellised asjad olnud, siis ma pidin see aasta endale soetama kaks paari. Tegelikult mul on mõni paar rohkem, sest et need siis lähevad minu jaoks nagu kilepükste kategooria alla. Sellised valged siis, kummiga alt reguleeritavad ja nad on suhteliselt paksud, nii et sellisel väga palaval päeval, näiteks kui meil oli siin vahepeal üks mingi 28 graadi ja ema ma siis need väga jalge pannud. Need püksid ongi nagu selliseks hästi casual outfiti jaoks, minu arust, et kui see päev, kui sa nagu väga ei viitsi midagi teha, aga tahad veits fashion olla, siis sa viskad jalga sellised kilekad ja paned mingi ägeda tanktopi peale, kuul tehted, mingid ajad tosud ja jõrgultu kau nagu. Ja sinised täpselt samamoodi, need on kusjuures palju õhemast materjalist. Ma tegelikult ostsin need, sest et mul oli visioon, et kuidas ma tahaksin neid kanda. Ma mõtlesin, et okei, nii äge oleks panna nende pükste juurde sellised elektrisinised bikiinid. Ja eelmine aasta ma ostsin endal Primarkis siis üli ägeda sellise bucket hati. Ja kõik see kokku minu arust on nii tuus kombo, nagu see on nii lihtne, nagu siin ei ole mitte midagi erilist, aga kuna see värv on ise juba suhteliselt kapriisne ja eks ju see müts on päris juge pilkupüüde, ütleme niimoodi, siis jah, see on üks mu lemmik rannaoutfit, mis ma see aasta kannud olen. Tavaliselt sellised püksid on mulle üli pikad, aga need püksid ideaalse pikkusega ei pea võtma lühemaks ja neid pükse võtta lühemaks, ma isegi ei tea, kuidas ma teeks seda, sest need on alt ka reguleeritud, mis tähendab, et ma peaks need ära liikama, uuesti selle pesa siia tegema, kuhu see kumm, eks ju, või elastik panna. Ehk siis ma ei oleks viitsinud sellega häslida, nii ma olen hea meel, et nad on pigem mõeldud sellistele lühematele tüürukutele. Video alguses ma seda ei öelnud, aga kui sa ei ole varasemalt mu hauli videosid vaadanud, siis ma olen 165 cm pikk ja ma üldjuhul kannan XS ja S suurust, aga ilmselgelt mõned asjad vahepeal mulle meeldib nagu pigem oversized look rohkem, nii et ma võtan mingi L ja XL, aga minu tavapärane suurus on XS ja S. Lihtsalt sõike referents teile. Need püksid on mõlemad Sheenist. Ja don't come at me! Ma juba tean, mis te ütlete, ma juba tean, mis kommentaarid tulevad. Ma arvan, et võtame ühed igapäeva püksid veel siia, siis lähme natukene nagu teise alakategoori juurde. Igal juhul kargopüksid. Jah, beigid, sellised ülihele beigid, veits nagu stone värvi, kargopüksid, alt reguleeritavad paelaga, et ei ole kummiga. Isiklikult tegelikult mul kumm meeldib rohkem, aga noh, paelaga ja ülevel ka reguleeritavad paelaga. Ja nüüd tulebki siin mängu see suuruste jutt. Need püksid on M-suurus ja ma tegelikult tahtsin neid L-suurust. Need on H&M-ist ja H&M-is on üldse sellise suurustega väga naljakas lugu. Ma olen vahepeal seal 32, vahepeal olen ma seal M, vahepeal olen ma seal L. Nagu see on üks pood, kus ma tavaliselt väga ei pane rõhku suurusele, vaid ma lihtsalt haaran kaasa mingi kolm erinevat suurust ja siis vaatan, et mis siis see kõige parem option on. Ja nende kargopükstega lihtsalt see look, mida ma tahtsin, oli see, et ta oleks nagu ülimalt oversized, aga samas, et peppu ümber ei oleks ta nagu liiga lohvakas ja S-suurus jäi liiga ümber minu tuharatele ja jalgadele, nii et järgmine siis M oli nagu parem, L oli kõige parem, aga reaalselt ma ei tea, kas need, just see mudelpükse, kas need on nii populaarsed, sest et seal oli üks L suurus järgi ja ma mõtlesin, et ah, kes selle L ikka ära võtab? Ja järgmine päev läksin tagasi, sest et need püksid jäid nüüd kummitama. Ma olen tavaliselt see inimene, kes ei osta esimese ropsuga riideid, vaid ma alati vaatan, kas see asi jääb nüüd kummitama. Kui jääb, siis ma ostan sellele ära. Ja mul jäid need püksid eks ju mind kummitama ja ma läksin poodi ja mitte üheski H&M-is polnud enam veel suurust.
Nii et ja siis ma mõtlesin, et kas mul siis on ikkagi vaja neid pükse, aga M oli ka päris ilus jalas ja praegu nad on mu suve lemmikud püksid, nagu ma kannan neid nii palju. Ma kannan neid nii pachata pensides lihtsalt igapäevaselt nagu tõesti need on korralikult kasutus saanud. Täpselt samamoodi, pigem sellised hästi igapäevased püksid. Ma tean, väga paljud inimesed kannavad neid ka sellised mustade soksaavastega, aga see on pigem sügise teema. Igal juhul mina suvel täiesti tavaliselt Nike Air Force tossud, jälle must tank top või lühikeste varukatega bluus, pikkade varukatega bluus, crop top, tavatop. Nagu kõik läheb, kõik sobib nii hästi nende püksidega, et igatpidi minu arust on oma raha väärt. Kui sa oled kargopüksti inimene, siis igas kapis võiks olla valge, must ja beige paar, sest et nende kõigiga on võimalik nii palju outfite kokku panna, et need kapriissemad värvid, mis on nagu mingi oranž ja elektrisinine või mingi, ma ei tea, punased või sellised asjad, et need ei ole nagu nii kantavad igapäevaselt. Võibolla mõni fashionista suudab nagu igapäevaselt kanda, mina isiklikult ei suudaks vist. Nii et jah, sellised baasvärvid, neutraalsed värvid on need, mis mina nagu oma kappi olen lisanud. Lihtsalt sellepärast, et ma üritan oma kappi võimalikult vähe asju tuua, et ma ei oleks väga overwhelmed, kui ma pean riideid valima. Ja teiseks lihtsalt ma üritan võtta alati selle mindsetiga asju, et kas ma saan selle ühe riideesemega vähemalt 3 outfiti kokku panna. Kui ma saan, siis ta on väärtost, kui ma ei saa, siis ta ei ole väärtost. Kui ma tegelikult seda videot või neid outfite planeerisin täna, siis ma hakkasin mõtlema, et mul tegelikult enne ei olnud mitte ühtegi paari valgeid viigipükse või nagu valgeid pidulike pükse kapis. Ja te ei kujuta ette ka mitmel bachata peol, ma olen pidanud käima praegu, kus on reaalselt valge teema, nagu ongi white party. Ja kõigil on mingid üliilused valged mingid püksid või kostüümid ja ma lihtsalt vaatan oma kappi ja mõtlen, okei, mul pole mitte ühtegi valget asja, mul pole valgeid pükse, mis sobiks kuhugi. See on alati mul stressi tekitanud ja nüüd ma lõpuks leidsin ideaalsed valged viigi püksid. Need on siis Bershkast, ideaalse pikkusega jälle üks paar pükse, mida ma ei pea tegema lühemaks. Nagu ma olen nii üllatunud, sest tavaliselt Bershkas igal pool sellised nagu saarades, Bershkades, stradides on sellised püksid, mis ma tean, et ma pean endale parajaks tegema. Aga see kord joppas ja neid pükse ma ei pea mitte kuidagi alt lühemaks võtma, nii et see on nagu nii tore. Ainult asja, mis ma pidin tegema, kuna need on alle hindluselt saadud, nii et ma ei tea, kas tegelikult teil on võimalik neid pükse saada. Kuna need on alle hindluselt saadud, siis viimane suurus oli 32, jällegi, what the heck, ma tegelikult ei ole 32 suurus. Aga viimane oli 32 ja siis, kui ma need jalga panin, nad istusid nagu väga hästi, aga pihast oleks võinud sutsukene suuremad olla. Ja see naljakas, et minast ütlen, sest tavaliselt pihast on kõik püksid mulle suured, jällegi probleemne koht mul. Nii et nende pükstega oli vastu, et nad olid sutsu väiksed. Ja mis ma tegin, oli see, et ma võtsin selle nööbi. Kus ta fokuseerub ära? Võtsin selle nööbi. Ma heitan teda, kui teen lahti selle. Ta oli tegelikult siin. Või up, siin. Ja ma liigutasin ta lihtsalt rohkem ääre poole ja niimoodi ma sain ekstra sentimeetri pihale juurde. Nii et kui seda ruumi on, et nööpi liigutada, siis minu arust on üks kõige lihtsamad asju, mida teha, et püks ja pihast natukenegi paremaks teha. Kõige rohkem, mis mul reaalselt nende püksti juures meeldib, on see, et siin on need volangid, sest et need alati tekitavad nii iluse kuju, eriti mulle, kellel nagu pole väga puusi. Basic valged vigipüksid, mis võiks jällegi olla igas kapis, suvel, must have minu arust. Minust on saanud see suvi seelikute ja kleitide inimene, nii et üks seelik, mida ma olen praegu non-stop kannud, ma ütleks, et see on kargo seelik, nagu see näeb välja täpselt nagu need tavapärased kargopüksid, aga see on seeliku vormis. Ülimugav, võiks olla võibolla natukene pikem, et selles mõttes sellega nagu kumardada väga ei saa. See on ka Sheinis muide. Kumardada väga ei saa, aga ma olen juba nii palju outfite nendega kannud või sellega kannud. Ja love it. Ma arvan, kuna me rääkisime pükstest, et lähme nüüd pluuside juurde ja ma näitan tegelikult ainult teile 3 erinevat. Valetan rohkem. Give me a moment. Ma olen nende pluuside kohta saanud päris mitu küsimust, nii et ma arvan, et adressime need kohe ära. Korsett topid. Jah, on siis 2 erinevat, mis ma olen praegu tellinud. Selle korsetti puhul number 1 asi, mis mulle meeldis, oli see dekoltee osa ja just nagu nende kappide juures, kuidas sa ütled, rinnakorvide juures olev pits ja siis see kangas, mis siia taha on pandud, sest ta jätab mulje, nagu sul ei ole
midagi siin all, aga tegelikult kõik on kaetud. Ma tunnen, et seda sa saad kanda nii teksadega kui ka siidipükstega. Sa saad seda kanda igapäevasemalt, sa saad seda kanda väga-väga dressilt ja pidulikult. Ma näen, et ma ikkagi kannan päris-päris kaua aega veel seda. Ja teine korsett on siukene klassikaline must ja seda ma kandsin siis Horvaatia vlogis ja kohe tuli küsimusi terve outfiti kohta, et kus outfit pärit on. Mõlemad korsettid on Sheinist ja see on ka siuke hästi klassikaline must korsett minu arust. Natukene sellist pits detail, eks ju, aga üldjuhul lõige, ta ulatub kuni nabani ja tavaliselt korsett topidega, mis on tellitud Sheinist, minu arust see traat, mis siin sees on, kuidagi nagu hakkab murduma, aga minu arust need, arvestades kui palju ma sellega tantsinud olen, need traadid on väga hästi vastu pidanud. Nii et hoiab ikka veel ilusti oma kuju ja ma usun, et sellest saab ka väga-väga palju veel kasutust. Ja natukene igapäevasemad bluusid, mis on siis see hall tank top täispikkuses, ehk siis sulatub alla naba. Ja valge tank top, mis on siis cropped ja mulle nii meeldib selle lõige, sest et ta ei ole lihtsalt selle tava tank top lõikega, vaid ta on ülevalt kaela augu juurest kitsam ja läheb siis rinnaäärdega kitsamalt, et ta ei kata ära tervet ülemist, nagu seda rinna ülemist olevat osa. Does that make sense? Ja ma ei tea, neid asju ei saa sul kunagi liiga palju kapis olla. Valged, mustad, hallid, beesid, nagu iga tooni võiks tegelikult siukseid tanktoppe olla, sest et neid saab kõigega kanda. Sa kannad neid blazeriga, sa kannad, nagu ütlesin, valgete pükstega, kargo, nagu nende viigipükstega, kargopükstega, nende kilepükstega. Nagu saad kõigega need selliseid tanktoppe kanda, suvel väga mõnus ja need on ka Sheinist ja kus juures see hall on nii mõnusa kvaliteediga, nagu ta on siuke paksem, tank top, ta on küll see ripped materjal, yeah, mis tavaliselt minu arust on hästi cheap, kui sa katsud seda, aga see on kuidagi nagu palju paksemast materjalist. See veits annab mulle sellise Zara vibe, nagu et Zaral on minu arust tavaliselt kõige paremad need tank topid. Võite vastu vajalda, võibolla keegi teab kuskilt, kus saab veel paremaid nagu kvaliteedi osas, aga see mõnud mulle siuke Zara tank topi ja minu arust see ei maksnud ka eriti palju. Nii et igati väga-väga hea ost Sheinist. See valge on nüüd see ehtne õhukene ripped materjal, mida ma mõtlesin, et see on siuke nagu veits cheap tundega, aga ma olen seda pesnud üli palju ja ta ei ole läinud veel koledaks topiliseks ega välja veninud, nii et selles mõttes ta on ikkagi väga hästi vastu pidanud. Ma arvan, et me peame liikuma minu lemmikkategooria juurde, sest et minust on saanud kleidityruk. Minust on saanud reaalselt kleidi- ja kontserttüdruk. Kunagi ammu, ma arvan, aasta tagasi ma ütlesin, et ma tahan olla see chick, kes käib kontsadega. Eriti nagu suvel, et ma tahan olla nagu see naiselik naine, kes paneb kontsade alga, kui ta läheb õhtul välja. Ja minust on saanud see chick. Mitte küll väga Eestis, aga kui ma olin Saint-Tropezis, siis iga õhtu ikkagi, kui me väljas käisime, siis mul oli seljas kleid ja ma kandsin kontsasid. Nii et ma ütleks, et that woman, see naine, keda ma üritasin endast välja kutsuda, ta on nüüd siin. Ma olen enda nagu naiselikkuse ajastus. Nagu ma ütlesin, siis mul tegelikult on kapis veel asju, mis on uued, aga ma panen teile siia videosse ainult need maasikad, mis on päriselt nagu igal reisil minuga kaasas. Kõik need riided reaalselt on käinud Türgis, Horvaatias, Saint-Tropezis, nagu igal pool, you name it. Need on need asjad, mis ma kogu aeg kaasa võtan, sest et need on mu lemmikud. Alustame sellest mustast kleidist, sest et sellega võits story ka, kuidas see mu kappi jõudis. Seda kleiti te nägite minu ja Kaisa ühisel pildil ja see on nüüd see pikk versioon siis sellest kleidist. Tal on siuke kerge lõhik ja see on reaalselt mu kõige lemmikum kleit, mis mul kapis on. Ja kus juures, teate, kus ma esimest korda sellist kleiti nägin? See oli Sõprade seriaalis ja minu arust Rachel kandis täpselt sellise välimusega, täpselt sellise lõikega, sellisest materjalist, tegu moega kleiti ja mulle nii meeldib see materjal, sest põhimõtteliselt siia pitsi alla on jällegi pandud eks ju naha värvi kangas, mis tekitab sellise mulje, nagu sul on pits lihtsalt tegelikult naha peal, aga tegelikult kõik on kaetud. See on nagu nii äge illusioon minu arust. Ma olen päriselt seda kleiti nii palju kannud ja igat moodi, teksadagiga, blazeriga, kontsadega, tossudega, nagu kõigega. Sa saad täiesti kõigega seda kanda ja mulle nii meeldib, et tal on tegelikult selline kerge retro hõng.
jah , sest et nagu ma ütlesin , ma nägin seda Sõprade sarjas ja Sõprade sari on mis 90-ndate aastate sari , nii et ta on siuke ehtne retro kleit , aga samas nii tänapäevane ja minu arust ka suhteliselt aegumatu , et see kleit on pikalt , ma arvan , mul veel kapis . Selle järgmise kleidi ma sain kusjuures Kaisa käest , sest et ma ise tahtsin ka seda endale tellida , aga ma teadsin , et ta tellib ja siis ma mõtlesin , et okei , et ma proovin nagu tema kleiti ja kui mulle sobib , siis ma tellin endale ka ja siis tuli välja , et Kaisale see ei sobinud ja siis mul veits korraks oli nagu siuke sketch moment , et okei , kui Kaisale ei sobi , siis kuidas see nagu mulle peaks sobima . Aga sobis . Seda kleiti te olete , ma arvan , igal pool näinud . See on siis see zebra kleit . Materjali poolest ta tundub nagu siit , ma tean , et tegelikult ta on polüester , aga ta on siuke hästi see libe , pehme , kerge lendlev materjal ja ta on jällegi hästi pikk . Nüüd üks asi , mis ma selle kleidi kohta ütlen , on see , et tal võiks olla lõhik ja ilmselt ma ise selle lõhiku siia ka tekitan , kas siis siia kuskile kõrvale , sest et kuna ma olen suhteliselt lühike ja ta on päris pikk , jah , ma saaksin selle lühemaks teha , aga mulle tegelikult väga-väga-väga meeldib selle pikkus , nii et pigem ma arvan , et ta vajab lihtsalt lõhikut , et ma saaksin oma jala vahepeal välja lükata ja siis see tekitab siukse tunde , nagu sa oled , eks ju , pikem . Kaelajoon on cowl neck , mida ma väga tihti ei kanna , sest et minu arust alati selliste kleitidega , kui ma kannan neid , ma kogu aeg mõtlen , et oh shit , kas muutis popib välja või mitte . Aga ma tavaliselt siis selliste kleitidega teibin tegelikult oma boobid kinni , et mitte ühtegi õnnetust ei juhtuks . Nii et see neckline ka õnneks mulle väga-väga hästi sobib ja tagant on ta selline low back . Ta jääb suhteliselt madalale istuma selja osast . Ja kuna need paelad on ülipikad sellel kleidil , nagu väga pikad , siis ma üldjuhul seon need piha ümber , nii et ta tekitab ka siukese pisikese piha mulje ja pluss see muster ka ise juba väga palju aitab kaasa sellele , et tekitada illusiooni , et sa oled väiksem , kui sa tegelikult nagu oled , sest et need jooned , eks ju , on vertikaalselt . nii et ta nagu tõmbab selle kogu pildi nagu kuidagi kokku . If that makes sense , kui see nagu on loogiline . Minu peas see kõlab väga loogiliselt , aga võib-olla kõigile see ei ole väga loogiline . Kandsin seda Saint Tropez'is ja ma ütlen kohe , et see on üks nendest kleitidest , mis ma tean , et väga paljudel inimestel on . Nii et selles mõttes tegelikult sa võid sattuda üritusele , kus 4 inimest kannavad seda sama kleiti . Minul isiklikult see probleem ei ole , ma lihtsalt lähen selle , nende tüdrukute juurde ja päriselt see juhtuski Saint Tropez'is . Ma kandsin seda kleiti ja see restoran , kus ma läksin , seal oli tüdruk , kes kandis täpselt seda sama kleiti . Ja minu reaktsioon oli lihtsalt minna ta juurde , olla nagu girl , you look fire nagu . Ja siis ta tuligi , ütles mulle ka täpselt sama vastu , et ta oli mingi , et sul on nii hea maitse ja siis ma olen nagu , jah , sul ka nagu  nii et minul isiklikult ei ole probleem , kui keegi kannab seda sama outfit'i , mis mina kannan , aga ma tean , et väga paljudele neidudele see on nagu suur asi . Nii et ma võin kohe öelda , et see on üks nendest kleitidest , mida kindlasti paljud omavad , nii et kui sa ei taha kellegagi sama asja kanda , siis see ei ole sulle . Ja viimaseks ma tegelikult näitaks teile kingi , mis ma olen hiljuti soetanud endale . põhimõtteliselt ma olin üli-ülipikalt siis mustade kingade jahil . Need on need kingad , mida sa saad reaalselt kõigega kanda , jällegi teksad , kleidid , kõik asjad nagu siin videos , nagu te nägite , ma kandsin neid nii mitmete asjadega . Nii et siuke staple konts , mida omada . Need on Zarast ja ma sain need allahindlused , nii et ma ei tea , kui palju neid veel alles on , aga need on ostetud hiljuti nagu noh , siuke nädal aega tagasi . Nii et ma arvan , et võib-olla mõni paar veel Zaras on olemas , aga ja ma lihtsalt üks päev sain aru , et mul ei ole normaalseid täiesti basic mustasid kontsasid enda kapis . Nii et ma olin jahil ja täpselt sellised ma otsisingi , ma olen nii rahul , et ma need leidsin . Algselt , kas nad olid kõige mugavamad , ei olnud , sest et mul on natukene laiem jalg , nii et see varvaste koht on alati siuke natuke probleemsem , aga nüüd , kui ma olen neid kandnud , siis see nahk on natukene ikkagi järgi andnud ja nad on väga-väga mugavad . Et nad ei ole ka kõige kõrgem konts , ma arvan , et nad on mingi 8.5 . nii et väga siuksed kõnnitavad kontsahinnad . Aga ma arvan , et see on kõik , ma näitasin teile ära kõik enda lemmikasjad praegu ja kui sulle meeldis see video , siis kindlasti anna sellest mulle teada või jäta kommentaari , pane like videole , siis ma pole nii ammu seda lauset öelnud , aga lihtsalt igaks juhuks , et meelde tuletada , siis ma olen väga õnnelik ja samuti kommentaarid , like'id , need kõik ju toetavad minu kanalit ka . ma loodan , et vahelduseks sellist hauli oli ka tore näha , et ma tean , et ta on siuke natukene klassikalisem vorm haulist , aga ma mõtlesin , et täna on seda lihtsalt mul natukene lihtsam teile filmida . Igal juhul , nagu ma ütlesin , ma loodan , sulle meeldis see video , võid alla jätta kommentaaridesse , et mis oli su lemmikasi ja mida sa enda kappi kindlasti tahaksid või mis on äkki sul juba olemas ja
Ma võtan selle video kokku. Ciao, näeme järgmises videos. You special and she reckless. MBA, you're my bestest friend. Yeah, she my bestie. My love for you is endless. Nobody else can end it. And when I get the money back, then baby girl, you can spend it.